Iya, Bapak Ratu Dawesi, iya, lawan siluman batu dari Aneto. Iya. Lawan, iya, ganda puniki sampun rauh. Iya, pakai kiri kanan. Alah. Wah, kusuk aja. Tepuk tangan penonton. Ah, nggih, wetan niki, nggih. Raden Makal mangkin puniki sareng, iya, lawan Kunjang Besi Hanang Tambir. Iya, siluman batu pejanji lawan Kunjang Besi mangkin. Iya, lawan langkung aja rasa manah ya lintang biasa jodoh. Awas. Sawer julu naok sanak sawer. Nah, pada produk sapi doang, niki nggih nyawer. Kok itu orang langsung mati. Matur terima kasih untuk para donatur, nggih. Atau sak kayun nyawer. Ronde kedua. Ronde kedua. Iya, Kunjang Besi mangkin niki kelawan siluman batu pejanji. Awas. Apan puniki daweg guru mundur setapak aja bebelayu. Iya, tegada puniki daweg sampun. Iya, satria ring medan aku. Siap sadia puniki daweg kakenceng tegada, tegada diri. Ah, pantat kali gegada. Iya, tiba ring raga sane wantun ing daweg. Kunjang Besi puniki kelawan siluman batu pejanji. Paguyuban Bapak Jani Lombok. Iya, kelawan puniki atap kalendera mangkin puniki gegada rauh. Ya, pisah saking pagelaran. Para penyawer, tau, arah sai apik, cawer sai apik. Nah, cok ati sai apik niki. Matur terima kasih. Kalah si dagang bakso, nggih. Dagang bakso bagus, penyawer pengecok, mangke. Ayo. Iya, iya. Sesaweran, sesaweran, bangkit. Ronde ketiga. Ronde ketiga. Iya, siluman batu pejanji lawan Kunjang Besi. Mangkin untuk paguyuban Bintang Emas. Ronde ketiga. Bapak, tanda, tanda, sampun ring gedanate. Iya, Bujang Besi mangkin puniki daweg kawan siluman Batu Pejanggik. Iya. Awas. Jadi ini awas. Apan sane mangkin puniki daweg bisa sami.